Hej, isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq aallarteqaaq. Pisarnertullu saniatigut SMS-ikkut peqataasitsinerit ingerlatissavagut. Tassani 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqut 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsineq naappat 1717-imut SMS-ersimasut akornanni eqquisut nalunaarutigissavagut. Eqqaamallugu Tusass kontuit immersimanissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Sapaatip akunneraasiit taamaasereerikatappoq, unnummullu aallakaatitsinermi aqqusaartussara siulleq maani aamma isersimaqatigaara peqataasussaammat. Neriuppugullu ilissi aamma peqataalluarumaartusi. Maani aallakaatitsivimmi pulaartoq annerusumik sammisussaavarput, taamaakkaluartorli aallakaatitap Facebookimi quppernera aqqusaaq KNR TV iserfigeriarlugu peqataasinnaavusi. Tassuunami pulaartutsinnut apeqquteqarsinnaalereerassi. Aallakaatitsinitsinni videonik quianartunik takusaqartassaagut, aallakaatitsinerlu naammassilerpat pulaartorput sukisaarsaartilaarumaarparput. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarisi peqataalluarisilu. Unnummullu aqqusaap aallakaateqqaarneqarnerani pulaartussarput siulleq, tassa aqqusaartorput, tikilluaqqusiuk Nuumminngaanneersoq Arnannguaq Steenholdt. Ita. Ita. Tamassa. Qujanaq. Ingeriarlutit. Arnannguaq, tassa unnummut ilisaritilaartussaavatsigit. Qanoq misigisimavit? Pissangalaqarpunga. Ajunngilaq. Siullermeerlutit aallakaatikkatsigu aallakaatassaq nuannissaqaaq. Arnannguaq, aallartivinnginnitsinni immaqa illit naatsukullammik nammineerlutit oqaatsit atorusut atorlugit franskisuunngikkuit ajunngilaq. Imaassinnaavoq. Imaassinnaavoq. Imminut ilisaritilaarusukkuit. Ja, uanga Arnannguaq Steenholdtimik ateqarpunga. Nuumminngaanneerpunga, aappaqarpunga, sisamanik paneqarpugut. Ulluinnarni Kommuneqarfik Sermersuumi HR-konsulentitut sulisarpunga. Tamassalu. Qujan. Facebookimi unnuk manna tassa assigiinngitsunik pisoqartussaavoq. Aallakaatitsinerullu ingerlanerani Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV sammilaartussaavarput, tassuunalu aamma taanna aqqutigalugu pulaartutsinnut apeqquteqarsinnaavusi. Tamatigullu aallakaatitsigaangatta aamma ilanngutassianik takusaqartarumaarpugut, videonillu isiginnaartartut nassiussaanik aamma takusaqartarumaarluta. Taamaattumik isumaqarpunga Facebookimi videonik nalunngisaqarussi, nassiussiserusukkussi, Facebookimi quppernerput nassiussiffigisinnaagissi, peqataalluartarumaarisilu. Arnannguaq Steenholdt, arlallit immaqa nalunngereerpaat tassa håndboldip assammik arsarnermi ilisarisimaneqarluarputit. Ukiorlu 2023 naalersoq aamma suleqataalluarlutit peqataalluarputit. Taamaakkaluartoq aallaqqaataaniilaassaagut, meeraanerit, inuusuttuaraanerit, ullumikkullu inuunerit aamma eqqartulaassavagut. Assinik, taamaattumik assinik qinnuinnikuugatsigit ujarleqqulaarlutik nassaarnikuuvutit nassiussillutillu. Meeraanerit siullermik immaqa eqqartulaariartigu assimik nassiussinikuuvutit, aana assi siulleq takoriarutsigu taanna ima oqaasertalersimavat: Meeraallunga juulli. Sumiuna? Una asseq meeraallunga Niels Hammekensvejimi najugaqarnikuugatta. Taava juulli ilaanni assilitissimasunga. Eqqaamaqqissaanngilara una assilineqarnera kisianni. Taamatut ukioqarlunga eqqaamasakka amerlalaartukasiupput. Aa. Takuat assi aamma aappaa nassiussat takusinnaavarput aamma immaqa naluara juullimi sisoraatinnassimammersoq kisianni ukiorpoq. Una asseq qanoq oqaasertassaqarpa? Tassa sisoraatitaarnikuullunga, støvlinik ikkutiinnartartut. Taava Niels Hammekensvejimi najugaqaratta tassani anaanagalu ataatagalu kuua. Taava illup naappuata naappuaniillutik atsagalu akkagalu. Taava taakku qimmeqaramik. Taava uanga sisoraartarnikuuvunga tassani Niels Hammekensvej aqqutaannaallugu tassuuna anaanaga unnussuarmi ilagerusaarlugu. Sisoraaqattaarujoorlugu. Uku assit takoqqammikkavut eqqarsaatigeriarutsigit meeraaninni juulli ukiuuneralu. Taakkua illit qanoq eqqaamasaqarfigisarpigit juulli meeraanerlu ukiukkut? Juulli siullermik eqqaaqqaalaassagukku, nuannersorujussuarmik eqqaamasaqarfigivara meeraanerit. Uagutsinnut anaanakkullu iteqatigeriarluta, taava aanaakkunni juullertarneq taanna. Immaqa puigukkiunnerpaanikuusami ilarivaat, aanaakkunni unnuk nereqatigiilluta illoqarpassuakka ilagalugit. Taava aamma meeraaninni eqqaatsiakkat, meeraaninni misigisimasat, taavalu immaqa oqaluttuarsiarnikuusimasat, issualaassavara, taanna nuannerpasittoorujussuugami. Tassa oqaluttuarputit uani piareersarnitsinni taamaalluta ilaanni atsaga akkagalu qatserisartut ittorisimasaat Knud Petersen Ilulissiarluta aallarsimavugut. Aqqutaalu tamaat akkaga tassa Kunussuaq sanilerisimavara. Sunaaffa timmisartornissaminut ersisimasugassak. Qatserisartut ittukunnguat Kunussuaq, sulimi ajunngilaq. Sunaaffa aamma timmisartornermut nangialaartarsimasoq. Taanna qanoruna oqaluttuassartalik? Tassa taakku aallartinnerani assit tassuma nalaanniuvoq. Ila oqarpunga, 28-mi ineqaratta, taava atsakka 16-imi ineqarlutik. Taava tassa ilagikulasorujussuunikuugakkit ulluinnarni. Taava Ilulissiaratta sanileriippugut. Ila tassani meeqqerivimmi Red Barnemi børnehavertarnikuugama. Taava aneertuaannarnikuugatta. Aneernerillu tamaasa timmisartut ilaa qulaaqquttarami mikkiartorluni immaqa tingisut. Takujuartarlugit. Taava ingissimavugut sanileriilluta. Immaqa naluara eqqaamanngilara qanoq sivisutiginersoq timmisartorneq. Kisianni akkama tassa oqaluttuuttarpaannga ingerlakanni. Immaqa en time tungaanut timmereerluta. Igalaamik qiviallattaalaartarlugu. Kunnu. Qaqugu Nystrup qulaatissagatsigu. Sunaaffa sanini apuunnissamik qilanaartoq pilupilussuaq. Ilami Nystrup taama massakkut Brugseneeraq. Nystrupiunikuugami. Aap. Taava ilami qiviartuartaraluarama naamivil meeqqerivigalu Nystrupillu nuissanani. Aap. Taava. Taanna siumut avannamukarluta. Taava kujammukarluta. Sanilereqqippugut. Tassa uanga taamanimi takusinnaanngilara akka timmisartornermik nuannarisaqarpallaarsimanngitsoq. Suna iluaalliukujulluni apuukkusuttupilussuulluni. Taava aammaluunniit timmiaqqanik kanariefuglinnassarsimagatta. Aap. Taava timmiarpaaralugit atsammal illoqaraq inunnguarpaaralugu ukunul. Naa. Sanilerilluta. Taanna eqqaamaqqissaarpara. Aap. Igalaak isigiuartuartarlunga. Ila nikittoqarpallaassananilu. Marseqqilaariarlugu naamik Kuno uninngavugut. Sukkasoorujussuarmik qaangerlunga igalaamik. Tassa immaqa qatserisartut reaktionstider qanoq sukkatiinersoq immaqa. Sukkasoorujussuaq. Kisianni ilumoortumik allaannginnatta uninngasugut. Puju ila uninngagami. Ersisaarnianngikkaluarpara. Aap. Imaallaat aamma taanna oqaluttuarsiarilaarparput. Ajunngilluinnarpoq. Qujanarsuaq oqaluttuannguamut. Ja, imaattoq, Facebookip silarsuaani pisut assigiinngitsut aamma malinnaavigisartussaavugut tallimanngornerit tamaasa. Ilaatigut tamakkua Facebookimi pisut qujanartortaqartarlutillu tupannartortaqalaarsinnaasarput immaqalu aamma tupinnartortaqalaarlutik. Aallakaatitsigaangatta ilanngutassiani qulequtaqartoq Aka Ivalu takusartussaavagut. Taakkua tassa arnat marluk naapinnerminni ullutsinni pisut eqqartortaraat takusarumaarpagut. Facebookillu silarsuani pisut sammigaat takusaqarfigilaartarumaarlutigit. Aka Ivalu isiginnaalaariartigit. Hej. Tre. Naa, ale, naa kukkutingajapparma taamali kukkoqqajaatigisunga. Suliuna aliasulaartunga. Susoqarami? Oo, tusannginnakku. Aa, taanna suli. Qaa, uffa ataasinnguamilluunniit nalugaatit. Aliasuutigerujoorput. Ilami inunngorpunga aanama nuannaartorigaa malinnaaffigigaa. Uangattaaq aamma inunngorpunga aanama nuannaartorigaa. Kisianni uanga soqutiginngilara. Ilami dronningerput inuppalaarnermik nuannersuugami. Illit dronningit. Uangaanngitsoq. Uanga ila namminersulertussaariaratta kunngitsunnguinnarama. Namminersulerutta kunngitsuusussaagatta. Kunngitsunngorama. Taama. Qaa, imertorpit? Imaluunniit sodavand suli alutorsaatigaakit? Naa. Taama akisutigisut. Ataasiarama naammagigallarpara. Immaqa feriepengesiguma. Feriepenge. Soormi ajorami. Illit peqqinnialerujooq. Soormi ajorami. Kaassassukujuttartunik takusarpit? Susut? Kaassassuk. Qaa, taakku nukkassartartut unammisartut. Aa. Nukittaneqqusaallutik. Aa. Taakku Strongest T-sassuit. Suu, kisianni uanga soqutigivallaannginnakkit. Inequgisaqartutit. Naa, qanoq aamma. Arlaannik takugaangakka soorlu imaakkusuttaraluartunga. Kivittaarsinnaavinga. Aperirusullugu. Imaallaat normut tunniussavaa takoqqikkukkit. Qaa, ilua. Naa, kukileqatippit? Aa, naa. Suliluunniit inniminniinngilanga. Sooruna? Naluleqqagiga soorlu normut inniminniissanerlunga. Kalaaleq kukileritiffissanerlugu imaluunniit illuusaaqqakkut kukileriffigitissanerlugu. Illuusaaqqakkut akikinnerupput kisianni aamma kalaaleq tapersersorusukkakku. Ingammik januaariusoq. Taamaammat nalulaariga. Saniatigullu qimeriaasalersitsinniarlugu. Naannerma qimerissakka. Takula. Naatsuaraagami. Uanniit takinerupput. Qaa, qanoq aamma ilinniit takinerusinnaanngillat. Illit qimerissanniit takinerupput. Aa, paasivarmami suna pineriga. Kisiannimi kinguaagut pillugit iluamik oqaluttussaagatta. Aa. Kisiannimi suli oqarlukkaluaqalunga kalaaliuvunga. Qaa, ilumoortumik eqiagisakka tamakkua soorlu. Soorlu Facebookimi ima kalaallisut oqaatsivut. Tassani soorlu allakujuttartut. Kukkuvutit. Naqqiussutaallu allanniarneq. Ilumoortumik. Ingammik utoqqasaartarsuit allakkaangamik soorlu. Naluiulluunniit. Taavalu allamik allataqaqqinnatik. Ilumoortumik. Imaannarlugit, akerusunnarlugit. Illimmi, soorlu. Illimmi naqqittussaagaluarpatsigut, soorlu kia allanaqqissaamitigut illiusussaagaluarpoq, illilli nuannarineruat nikassaaginnarnissat tassaallutit. Kaa. Qujanaqaaq allamik tusaaneqannginneq, qujanaqaaq maaniikkatta. Kisiannimi allakkusunnartarpoq. Niaqquigaangapputit tusaaneqartuuguit. Kaa. Frankrigimiinngilagut. Sumi? Frankrig. Maaniippugut niaqquigaannavianngilagut. Okay. Maanimi Facebookimi naammagittaalliorneq nuannarinerugamik ila. Niaqquinnit. Ussi. Tusarpiuk? Kaali allataa. Kaali? Ia, Kaali allassimagami nuulluni. Taava inuit aasiit, aa, susoqarami, sooruna nuukkami susoqarami. Taava sunaaffa nulia Saikko. Oo, kina maani nuliarivaa? Taanna Julia, taanna aamma Julia. Oo, Julia taanna pinnersoq. Sunaaffa ajortoq. Oo, qanorooq. Sunaaffa Julia. Saniatigoolik. Saniatigooqarsimagami. Taava Kaalip kamaammarluni paasisimagamiuk. Kamaammarnermini ajassimagamiuk Julia. Taava Juliap Kaalip politiinut tunniullugu. Oo, taava. Taava sunaaffa Juliap Kaali attortarsimagaa unatarlugu. Kaali unatartilluni. Oo. Taava Kaali unatartittarnermini tilluusani assiliortorsimagamigit. Taava politiinut takutillugit. Kaali, Julia eqqartuussaasussanngorluni. Killormuuleriataarluni. Oo, ilumoorpoq. Taava Kaali ila namminermi inoorujorami. Juliannguaq ilaqutai. Soorlu akerartorlugu Kaali assut. Uffa aqqusinermi pisuttoq akerartuinnapajuttarlugu. Taamaammat aallarsimasoq. Ilumut kalaallit taanna pissusitoqarsoq. Sernersaalinnguaruni. Sernersagarsuarlu ajortigisoq. Eqqi. Nakukkikkaakku. Ussi. Aana assiligakkit. Una? Imaluunniit aappaa. Aa, una. Immaqa una. Aappaluttoq. Nuannerpallaaqaat. Akalu Iivalu eqqartuerujoorput. Arnannguaq arlaatigut eqqaanartortarput uku eqqartugaat. Ja, uagut aamma soorlu Facebookimi taamatut imminut siunnersuutinik ujaasisarpugut soorlu sumut kukileritit imaluunniit qimeriaasalersortittut. Ja. Kukitit unnuk assut kusanarput. Qujanaq. Hej. Hej. Arnannguaq inuusuttuuninnut immaqa ikaarsaarinnariarutta meeraanerit eqqartulaareriartigu inuusuttuunerput nuna aamma inuunitsinni initoorujussuusoq. Immaqa inuunitta sinneri eqqaamasat. Ja, puiunaatsorpassuit assigiinngitsorpassuupput. Taamaammat aamma assinik inuusuttuuninnut tunngasunik ujarleqqunikuugatsigit nassaarputillu assinnguit marluk. Assersiullu una takutitassarput massakkut takuteriarutsigu taanna ima nammineerlutik oqaasertalerpat. Inuusuttuaraanermi asseq ukioq 2000. Arnat assammik arsarlutik VM-eriartussat uagut inuusuttuaqqat landsholdsindsamlingimut peqataatitaalluta asserput. Uani takusinnaavarput illit saamiata tungaani tungujortumik tujuululik. Allanngorpallaarsimanngilatit, haa? Kikkuussusia una? Qulaaninngaanniit qulliit ukua imaattussagukkat qullorpaajuvoq Marianne Målmann. Taava inuusuttuaraqatiga una eqqaalaassavara Målmann VM-imi ilaavoq. Aap. Anita Lauritsen. Aap. Taava uanga, Mannja, Nivi, Natta, Qeqqaniittut. Taava Allerniit, Naja, Pilunnguaq, Nuka, Ella Kreutzmannillu. Alianappasippallaaqaaq. Asseq illit qanoq eqqaamasarpiuk takugaangakku? Inuusuttuaraanermut utersaarnartuaannarpoq. Håndbold initoorujussuusoq taamani. Taavalu ukua arnat piareersarneranni, samlingertut tamaani, sungiusaqataalluta uagut tassani ilaasugut. Taanna assut taamatut eqqaamasarpara. Nuannerpasittorujussuuvoq. Sumiuna assilisaq atorulaarusullugu? Gottorp Hallimi. Gottorp Hallimi, tassa. Ja. Maani Nuummi timersortarfissuarmi. Taava assimik aamma nassarputit allamik. Assip aappaa taanna aajuna nuiseriarutsigu taannalu illit nammineerlutit ima oqaasertalerpat. Assip siulianiit ukiut 22 kingorna assilisaq VM-imut peqataasunga arsartutuunngitsoq. Takusinnaavara tassa assit uku ukiuni 22 nikingaluartut assammik arsarneq inuuninni assut initoorujussuusoq. Taava tassa uani assimi eqqaalaassavarput illit talerperlermiipputit, arnat marluusi, illit talerperlerpaamiipput uani. Inuusuttuaraagallarami assammik arsarnerup silarsuaani misiginikuusat nuannersoq. Suna oqaluttuarisinnaaviuk? Amerlasuarpassuupput nuannersut, ukua immaqa puigukkiunnarpaanikuuakka inuusuttuaranngulerluta, hallimiittarnigut. Taamani inuussiffigeqannginnami ila ungasippalaartikkallaanngikkaluarlugu taamani. Atuariarluta ullaarnganiit soraarutta, Gottorp Hallimukarutta, peqatitsinnut, meeqqanik inuusuttuaqqanik nukarlerniluunniit. Sungiusaqataagutta unnussuarmut angerlaqqusaanissamut tungaanut soorlu hallimiittarpugut. Neriorujorluta angajullernut immaqaluunniit qaqutigoorluaqisoq, inersimasut immaqa amigakujussimalluta uagut hallimiittugut suli. Peqataaqquneqarnissatsinnut. Amerlaqqutaalluta immaqa minut kingulleq asukiaq. 15 minut kingulliit unammilernermini amigakujulluta. Tassa sisamanngornermi tamaasa neriorujortarpugut. Aperineqassalluta. Aperineqarnissassinnik. Tassa assammik arsarneq initoorujussuusimarpasippoq. Tassami timersorneq. Timersuutinik allanik tassa misileraasarnikuuvit? Ja, misileraanikuuvunga, siulleq immaqa ujakkaarneq. Taanna aataama. Ujakkaarneq? Aap. Wow. Aataama, anaanaga ujakkaartartuunikuugami. Taava aataama aamma immaqa ingerlateqqinniarlugu uannut misilinnikuugaluarpara. Kisianni uanga sunarpiartarpiaq pinerpoq nuannarinnginnakku. Taava assammik arsartarpunga. Aamma Shotokan karatetooq misilinnikuuara. Nå, sunaaffa. Akka illoqaralu, tassani timersortartuummata. Nuannerpoq kisianni aamma unnuarpallaanngilaq. Simannginnami. Håndboldimut uteqqittuaannavippunga. Håndboldi taava timersorneq inuusuttuunerit. Sapaatip akunnerani ila paasisinnaavara sisamanngornerit tamaasa taanna inittusarsimassaaq. Sapaatip akunnerani ulloq suna timersorneq ajorpit inuusuttuugallaravit? Taava inuusuttuaraagallarata sapaatip akunneranut marloriarluta soorlu hallimi håndboldertarpugut. Taavalu taamani annerusumik timigissartarfinni nukkassarneq, qasujassarneq atugaapput tassami atorpallaarnatsigit. Kisianni taava soorlu Ukaluup eqaarsaartarfiani aamma immikkut trænertarnikuuvugut taakani. Taava sapaatip akunnerani taamatut asukiaq. Ullut tamangajaasa arlaannut misileraasarnikuuvugut atuarfimmilu eqaarsaarnerit. Taamanikkut immaqa timigissarneq, timigissartarfinni aamma nutaajulaarsimassaaq. Tamakku eqqaariarutsigit timigissarneq illit qanoq tassami aallutsiginikuuiuk? Imaani suli nalunngilara suli aallukkaluarit kisianni taamanikkut inuusukkallaratta ila angusaqarusussuseq timersorneq takorluukkallu. Timikkut nukittunissaq qanoq pingaaruteqartigiuk timersortartuulluni? Annernissamut annerusumik taavalu sivisunermik tamaviaarsinnaanissamut unamminermut soorlu eqqarsaatigalugu pingaaruteqartupilussuuvoq. Uagut kingusilaartukkut aatsaat ilikkarnikuuarput. Immaqa ilisimasakkinni peqqutaanerulluni. Aatsaat inersimasunngungaatsiareerluta aallullualernikuuarput. Nuannerpallaaqaaq Arnannguaq, tassa isumaqarpunga ersattaatilaartariaqaratsigit nuannerpallaaqaaq, suu. Arnannguaq Steenholdt. Ii. Nå. Aallakaatitsineri tamaasa isiginnaartut videoliaannik aamma takusaqartartussaagatta. Periarfissaqarpusilu ilissi isiginnaartusi, suminngaanneeraluarnerpusi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV immaqaluunniit e-mailerput aqqusaaq@knr.gl videoliassinnik nuannersunik nassiussivigissallugu. Facebooki nuannarinnaassanngimmata videonnguamik aamma nassaarnikuuvugut, taannalu takulaariartigu. Aana. Aat, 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 aat. Kakkaak video takunikuuiuk? Naamik. Ilumut. Kisianni eqqaalaassavara videomik takusatsinni inunnik ajoqusertoqanngimmat videomut qujanarujussuaq. Immaqa takusinnaarpoq qamutit aamma aserorpasinngillat. Ilissi isiginnaartusi videonik oqaqqilaassaguma qujanartunik peqarussi Facebookitsinnut nassiussiinnarsinnaavusi. Immaqaluunniit e-mailitsinnut aqqusaaq@knr.gl-imut nassiussisinnaagassi qujareerluta. Arnannguaq, tassa video takusarput ilisarisimanngikkaluarpat. Kisianni illit nammineerlutit videonik Facebookimi takusaqaraangavit arlaannik dealerineq atugariviuk? Taamatorsuunngitsoq immaqa. Makkua arlaannik saqqummiinikujussuarnik immaqa unamminissanik immaqaluunniit susoqarnissaanik. Tamakkuninnga dealerinerusarpunga. Kisianni aamma memesikujussuarnik nuannarisorujussuusarpara kammalaatikka nassikujulaarlugit. Pissanganaq, tassa videonik takusaqallattaasarumaarpugut, ilissi isiginnaartusi tassa nassiussisariarussi uagut aamma imatut takutissinnaavagut. Facebook eqqartortillugu, Arnannguaq asuliinnaanngitsoq Facebookimi quppernitsinnut assit ikkunnikuuarput, ippassaq ullaap tungaa tassa saqqummerpoq. Facebookimil malinnaasut tassa periarfissinnikuuagut ilinnut apeqquteqarnissaannik. Taakkualu isumaqarpunga massakkut sammilaassagigut. Una siulleq immaqa atuagassara, timersornerup silarsuaaneriarutta Ivana Meinkep allatarivaa. Ivana ima allappoq: Sooruna taamak uummatigitsigaat, qujanaq illiugavit, Apartoq uummataasarlu. Akissavara. Aperigaatima. Assinganeq amuat aamma aperisinnaavara. Tassa nalunngilluarpusi Ivanalu. Taava aamma Inge Kleinschmidt Jensenip allagaa. Imaassinnaavoq ilai nalunngisarigitit, ilai nalugitit. Taava una allappoq: Unnugumut qilanaarpunga, maligassiuilluartunnguaq arnaq inussiarnersoq nukittooq uummataasillu. Nalunngiliuk kinaanersoq Inge? Soorlumi. Nalorpasikkunanngikkaatit soorlu, haa? Ilaa. Taava aajuna Susanne Tobiassen. Ilisarnaallat. Aap. Underbora. Okay. Underbora. Tassa Atilera. Ja, atilimioq. Ima allappoq Susaat: Maani najugaqarfitsinni qulimiunnguara arnannguaq nuannaralugulu tulluusimaarutigisaqaara. Arnaq nukittooq assammik arserneq uummateqarfigeqqissaarlugu aalluttuarmagu. Taamaanneralu aappanilu Kim panippassuisa kingornussatut ingerlateqqimmassuk suli tulluusimaarsinnartaraaq. Najugaqarfissinni ataqatigiippasittorujussuusi, missinna nalorpasinngitsorujussuusi. Aat. Ja. Taava una Julius Jakobsen, naluara nalunnginnerit. Aap. Taanna nalunngilluarpara. Aap, taamaattumik immaqa apeqqutaa akilluarsinnaavat. Sooq håndbold? Timersuutit allat misilinnikuuvatit, sooruna håndbold allaniit isaasalerlugu anginerusoq, Aqqalua aperisoq. Smiley. Aqqaluarara. Tassa oqareerpunga ila aatsaagin misilittaakkuunnikuuvunga, arsarneq, Shotokan karatitut ujakkaarneq. Kisianni håndboldimituulli, imaluunniit assammik arsarnermituulli, pisartagara. Nuannaarneq taavalu. Ai, imaluunniit naluara qanoq taassanerlugu. Tassani taanna pisarakku, assammik arsarnerup iluani. Naammagisimaarneq, nuannisarneq. Soorunami allat aamma nuannertaraluarpoq kisianni uteqqittuaannavippunga assammik arsarnermut. Pissanganaq. Tassa immaqa ukua Facebookimi aperisut, suli Facebookimi allattoqarsinnaavoq, aamma atuagassaqarpugut suli allanik. Uterfigeqqilaarumaarpagut nuannerpallaaqaat. Massakkulli kisianni illit ullumikkut inuunerisannut appakaatilaassaagut. Arnannguaq, ullumikkut inuuninni sammilaagassagut aamma assitaqarpoq soorunami. Asserluunniit siullertut takutitassarput nuisiinnariarutsigu uani ersarippoq inuuninni assammik arsarneq tassa initoorujussuusoq aamma eqqartulaareerparput. Massakkullu ullumikkut inuunerit sammilaartussaagatsigit immaqa aamma annerusumik assammik arsarneq iserfigilaarsinnaavarput. Arnannguaq, timersoqatigiittut holdiuneq. Taamaasilluni immaqa aamma nunaqqatigiittut ataatsimoortitsinerusarmat. Tamanna nunarsuup sinneranut qanoq sunniuteqarsinnaasoritigivisiuk? Isumaqarpunga sunniuteqarluarsinnaarujussuusoq, una eqqarsaatigiinnarlugu assersuutigiinnarsinnaavara soorlu VM-erata Norgemi. Nunarujussuit Håndbold Nation angisuut unammisaqattaarpagut. Allaat eqqaamavara norskit sungiusaasuat, landstræneriat. Nuannaartangaaratta, illersuisuit illersuersuartangaarmata, tapersersuersuartangaarmata, qujasoq oqarluni, sunaarannguit tamaasa nuannaarutigalugillu takutittagassigit, eqqaaseqqippatsigut ajugaanniaannarluta, tassami, ajugaanniaannarmik kisimi unammersuarnini imaat initusariaqanngitsoq. Eqqaaseqqillugit qanoq ajugaanerit mikisuaqqat, håndbold nuannersortai. Suu. Suu. Taamaalilluni soorlu amerlanerit isumaqataassasut oqaruma nunarsuarmi immaqa illersuillaqqinnerpaatut immaqa verdensmesterinngorpugut nunarsuarmi pissartanngorpugut nuannerpallaaqaaq. Ja. Tassa taanna timersuut assammik arsarneq immaqaluunniit aamma oqarluinnaratta timersorneq tamaat isigalugu. Assami arsarneriinnaanngitsoq kisianni assami isikkami arsaannerit allallu timersuutit. Taakkua soorlu nunatsinni inunnik ataatsimoortitsilluartartut ilagimmassuk. Illit taakkua soorlu qanoq oqaluttuarilaarsinnaavigit misiginikuusatit? Ila, timersorneq assami arsarneriinnaanngitsoq. Timersuutit sunaluunniit inuiaqatigiinni katersuutitsisaramik. Qanorluunniit immaqa upperisaqartigigaluaraanni immaqaluunniit sunaluunniit suna tamaat iperarlugu. Timersorneq ataatsimoortitsisarmat nuna illersoqatigiinneq taanna isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq timersorneq suugaluarpalluni timersuut. Taamatut kateritsitsisarnera. Tassa ataatsimoortitsisarnera timersornerup kialuunniit immaqa assortorsinnaanngilaa, nuannersortaqarpoq. Annertoorujussuarmik. Taava assimik aamma nammineq nassarnikuuvutit. Oqarfiginikuugakkit, piumasaqassanngilanga assip sumut sammiveqarnissanut imaluunniit suunissaanut. Illit nammineq nassarusutat nassaqquara. Taannalu immaqa massakkut takulaariarutsigu aajukua assit marluk ataasinngorlugit katiterneqarsimapput. Uani immaqa una asseq nassiukkakku oqaasertalerpat: Ullumikkut inuuninni tulluusimaarutigisakka ilaqutariittullu inuunitsinni killiffipput. Tassa assimi qullermi illit Panisi, aappallu Kimmi. Taava assip ataani qeqqaniipputit, aajukualu Panisi sisamat. Panisi ilisaritilaarsinnaavigit? Ja, una aappalorujuttumik atugalik, angajulliaq Julia. Julia 21 ukioqarpoq, sanianiippoq nukarliliarput Pipiavaraq, 13 ukioqarpoq. 14-iliingajalerpoq immaqa taama oqaqqussavaanga. Taava uanga saninniippoq Malu. Malu 17 ukioqarpoq. Taavalu Hanna 16 ukioqarluni. Malu massakkut Danmarkimi efterskolerpoq. Taava Hanna første G-erpoq. Julia tredje G-erluni. Pipiavaraq meeqqat atuarfianni aasami apersortissalluni. Takkuat. Aallagarlutillu sumiiffinni ilinniarnertuunngorniarlutillu. Tassa ilinniarfiulaarsimassara tassa meeqqasi perorput oqarnittullu ilaatigut aamma ilai aallarlutik, ilai aamma ilinnialersimallutik. Killiffik una aamma ilissinnut nutaajullunilu ilinniarfiusimassaqaaq. Ja, assut. Ullut ilaanni, ila mikinerugallarmata malersukajaarlugillu timersoriartillugillu atuariartut pisassaqaannaavittarlutik taama massakkut nammineeraq. Ila inuusuttuaranngorlutik, inuunertut ilusilersoqqajaalerlugu nammineq soqutigisaminik arlaannik sujuartuartut qanimut sungiunniaqaarput. Aamma ilinniagassaarpasippoq, ilaanni marluinnaasarpugut. Nerilluta. Takorloorpiarsinnaanikuunngisagut angujummi tassami killikkumaarluta. Taamatut immaqa ilaanni marluinnaasalerluta eqqarsarnalaarsimassaaq aamma killiffimmut. Arlaatigut eqqarsaatigaluartigu ila meeqqat allipput marluinnanngorpusi immaqa ila allamut ingerlannginnatta siunissami illit arlaannik sunik anguniagaqarpit immaqaluunniit takorluugaqarpit? Naluara imminut inorsilaarlunga, nammineq assammik arsartartuujunnaarama imatut annerusumik inuttut timersornerup tungaatigut takorluugaqanngikkaluarama. Annerpaaq eqqarsaatiginikuugakku nunani allani unammisartuni soqutigisaqartuugama namminerlu tassaniinnikuullunga taava kattuffilerujussuarnikuugama. Taava massakkut ukioq manna inuuneq nalunaqimmat misigerusutakka aamma allanngulaarsimallutik. Takorluugaqalerama anguniagaqarlungalu 2025 Arctic Circle Race naammasserusullugu. Arctic Circle Race, aappaagu, aappaagu. Torrak. Torrak. Kaa. Angussavat. Tassani uanga taperseeqataarusussinnaavunga nammineq. Anguniassavara. Inuppassuit tassa ilimanarluinnarpoq aamma ilittullu immaqa aamma takorluugaqassasut. Kisianni sooruna Arctic Circle Race, suna allaanerussutigigamikku? Ila anguniagaqartarama uanga ilaanni immaqa imminut inorsilaarlunga kisianni unammillerneq nuannarisorujussuugakku. Taavalu assammik arsartartuujunnaareerlunga allat timersorneq qanormi konkurrencemenneskiulaartupilussuugama. Taava imminut unammillerneq taanna aamma taamaasiorusuttartuullunga assut angorusukkaangakkulu angunissaata tungaanut anguniartarlugu. Taava una isorartussusaa silami ila misilittagaqarfigeqqeqqeqqinngilluinnakkanni. Taava imminut taamatut unammillingaatsiarlunga. Aallakaatitassiani takullattaagakkit naammassigaangamik misigisaat pikkunarpassingaarmat misigerusulerlugu. Tassa isumaqarpunga taanna eqqarsaatit isumataarsimanerit taamatut allanngortissanngikkit aamma sukataarluartartuugit iluatsilluassagit qularinngilluinnarpara. Ja tassa takusarsimagukkit tassa inummiit inummisiissuseq immaqa assigiinngittarpoq, kisianni tassa sukataarneq tamaasa inuit tamarmik immaqa misigisarpaat. Pissanganaq. Ja, kisianni aamma sisarnissaat qunugisupilussuuvoq. Eqqarsaatissanngillat tamakkua. Oqalaaginnassaannguaq siorna misilikkakku 100 kilometeri aatsaavissuaq aamma immaqa ilittulli immaqa anguniagaqarusunnikuullunga. Anguniakkagut tamatta immaqa immikkut aallaaveqaraluarput inuttut. Kisianni laangaanernik ajoraluarlunga illit meeraagallarit ujakkaalaartarsimavutit, taanna immaqa iluaqutaasinnaavoq. Neriuppunga kisianni aamma meeraanikuuvunga ukiorpassuit qaangiummata. Kisianni takunikuuara, suleqataasarnikuuvunga Arctic Circle Race-imi unammeqataanngikkaluarlunga. Italiamiu taamaalilluni tikippoq, 160 kilometerniarluni. Ulloq taanna tallimanngornermi ullaakkut qulinut, inuit 2000 missaat arenamiittut, aallalerami ujakkaarutit aatsaavissuaq ativai misilinnikuunngisaannarlugu. Igasuugunarpoq, naakkaajulaartoq. Amerlasoorpassuit immaqa oqaaseqarnata isiginnaarlutik eqqarsarput kakkaak. Kingullipajulluni tarrilluni. Sapaammi. Huh, kaqiangajappoq. Ja. Nuannersorujussuusarami. Sapaammi apuuttupajuuvoq. Inupparparpassuit ersaattaapput. Sisorarnikuunngisaannarluni apuuppoq. Tassa qannaavoq eqqarsartariaaseq taavalu tassa aalajangiliusimaneq. Taamaattumik qilanaarpugut, iluatsilluariulluarnannguaq. Qujan. Nå, allarluinnarmik saaqqaalaassavut tassa videonik takusaqalaartartussaagatta. YouTube aallakaatitsinerni, aallakaatitsinerit tamaasa, takusaqarfigilaartartussaavarput tigusaqarfigilaarlugulu. Videot nuannersut tassa, pisimasut nuannersut, qujanartut, ilisarnartut, tupinnartut, tupassaarinerit ilaat ilanngullugit takusaqarfigisartussaavagut. Taamaalillutaasumik aamma video YouTubeminngaanneersut nuannerut naassanngimmat isumaqarpunga una takulaassagipput. Ajunngilluinnarpoq. Isiginnaartunnguit ilissi nammineerlusi videonik aqqusaaq aajusaq KNR.gl-imut nassiussisinnaavusi, Facebookitsinnulluunniit aamma videonik nassiussisinnaavusi, periarfissaareerpoq. Taava taakku aamma aallakaatitsinermut sammisarumaarpagut. Arnannguaq, isumaqarpunga aatsaannguaq Facebookimi apersuisut nuannerpallaaqimmata taakku uterfigeqqilaassagigut. Pissanganaq. Pilunnguamik taangajappakka. Arnannguaq. Una allassimasoq Pilunnguamik ateqarami. Tassa isiginnaartut Facebookitsinnut allagaqarnikuupput ilinnut apeqquteqarlutik. Una immaqa nuannersorivara. Oqaatigilaassavara illit nammineerlutit oqaatigut aallartilaarta piaaralutit allassimasut marserniversaarnikuullugit. Isumaqarpunga taanna aamma torralluinnarpoq. Pissutigalugu Pilunnguaq Duelund Schmidt allassimammat. Arnannguaruna tassa allanngorneq ajortoq. Takukulanngikkaluarluta eqqaasassanik peqartuaannarpoq. Inuusuttuaranngulernittaana nalaani qimajuinnikuusugut uummataassalerlugu. Nuussuarmi ineqarfitta akinnguaniuna aanaava najugaqarami. Pulaarnerit tamapajaasa aanaa paruuni. Aqqusaalaartaripput. Lommepengeinik Arnannguaq aallilaartarluni. Aanaalli aningaasat møntit naleqanngitsutut isigisarai kisianni tassa pappiaqqamik tunisilaartuarluni pisinialaartuarlutalu. Smiley. Taava aajuna apeqqutaa Pilunnguup. Soormi aajuna Aanaa baronimik taajoripput? Pilumut alianaak. Eqqaamagunarpara imatut, juullileraangat ammartagaq Trolderikki, kalaallisut oqaluttoq. Taava baronitaqarami, kammalaaq baroni. Taava asukiaq taama eqqaama. Taannama qulloriarannguaq. Naamik. Aa. Naluara. Soorlu taappinarpoq kisianni taamatut eqqaamaniartarakku baroni. Immaqaluunniit taanna asseq kiinaq. Ja. Kammalaaq baroni. Aa. Taava Aanaagaanni tassa Piluk akiani ineqarnikuugami taava tassa aqqusaakkulalaartuartaratsigu. Aa. Imaattuaqqamut. Krukke. Marrammik, aap, iliorartaramigit møntit. Aap. Naluara sooq tunniukkusunneq ajoramigit. Immaqa naleqanngitsutunngooq isigisarami. Nalikigilaarlugit tunisarami. Aap. Taava immaqa tassanngaanniit taanna kammalaaq baroni, asuk taannaagunarpoq assiliaq. Aap. Taava imminut taamatut imaattornikuugami. Nammineq baronitut. Hej. Taava. Taaguusiupparsi. Ja. Stina Sørensen aamma allassimagami, taanna isumaqarpunga ilanngutilaassagipput, apeqqut ajunngilluinnartoq uanga aperissagumma. Kina nuannaartorujussuarnikuugakku meeraallutit, aammalu kikkullu tapersersortarpaatsit? Meeraallunga nuannaartorujussuarnik ulikkaartarnikuuqaanga. Immaqa inuusuttuaranngulernissamut aamma tungaanut, inuit isigisakka taavalu immaqa piffimmi tassanerpiaq qanoq misiginerlunga apeqqutaanerpaasarluni. Timersortartunut amerlasoorpassuarnik nuannaartorusaqartarnikuuvunga, arsartartut, basketballertartut, assigiinngitsukujussuit, taava allaat filmimi inuttat inuviunngikkaluartut, piviusuunngikkaluartut, kisianni pissusaannik nuannaartorinnissuartarnikuuvunga. Kisianni immikkut eqqaasaqassaguma nuannersuarnikuuara nuannaartoralugulu, Joachim Poulsen, håndboldertartoq, qallunaaq. Atuakkiaa tamarmik atuarnikuuakka ataasiaannarnanga, oqaluttuassartaa oqariartuutigisartagaa nuannarisagaarakkit. Taava massakkut aamma nuannaartorusunik suli ulikkaartaqaanga. Ingasapput, inoqatikka kinaagaluarunilluunniit kisianni kinaassutsiminnik upperinnillutik taamatut akueralugu kinaassusertik inooqataasut taamaattoq nuannaartorusorujussuuakka. Suu. Stina, apeqqutaat aappaa imaanna nangiinnariarutsigu. Kikkunukua tapersersorterisarsimagitit? Angajoqqaakka meeraaninni assut, ilaquttakka, Aanaakkut tamaasa peroriartorfigilaarnikuunermik. Ilaquttannik assorujussuaq tapersersorneqarnikooqaanga. Aamma taakku pisooqataanerpaat massakkut. Tapersersorneqarneq immaqa pingaartorujussuuvoq. Aamma nalunngilat, angajoqqaavit tapersersortarnikuusimavaatit immaqaluunniit suli. Taava kisianni aamma assit takusagut siusinnerulaamik ullumikkut illit inuuninnut assitalissagukkit meeqqatit. Takuarput, GSS-imiikkaluartusi meeqqasi aamma håndboldertarput. GSS-ininnat kisianni ikiuussimapput. Aamma nalunngilara Kimmi apersorneqarmat qangamaajuna raatiumi apersorneqartoq. Tusarnaarakku. Ilissi oqarfiginikuunngilasi håndboldertassaasi. Nammineerlutik immaqa tassa pigereerpaat timersortarfimmut ilaasarnikuusimammata meeraallutilli. Taava illit meeqqannut tapersersuinissat qanoq pingaartitsigiviuk? Tassa pingaartittupilussuara. Aamma ilumoorpoq oqarfiginikuunngilagut pinngitsoornissaq imatut una timersuutigissavarsi immaqaluunniit. Tassa tapersersortuaannarpagut, arlaannik aalajangiussaqaraangamik misileerusullutik. Sapinngisarput tamaat tapersersortarpagut sumulluunniit tunngagaluarpat. Suu. Immaqa una Facebookimi allagaqartoq tigusinnaasarput kingulleq atualaassavara. Pilunnguaq Holm Poulsen allassimavoq. Peqaannguara ingiaqatiginikuusara, efterskoleqatiginikuusara. Håndboldeqatigiilaarnikuuvugummi arsartaratta volleyballerlutalu. Tulluusimaarnartaqaat timersornerup anersaavani peqarnera uummataasaq Lillaq. Taava aajuna aamma naggasersimavaa kuiseqatigiinnikuuvugullu. Oj. Kinaana taanna Pilunnguaq? Pilunnguaq, ja. Efterskoleqatiginikuuara. Aamma atuaqatiginikuunngikkaluarpugut kisianni inuusuttuaraannitta nalaani aamma meeraannitta nalaani ila peqatigerpassuagut nalunnut ajoratigikkuunersut. Taamaasilluta atuarfeqatiginngikkaluarluta nalunngittuaannarnikuuarput kikkut. Peqatiginerlugit taavalu oqareernittut efterskoleqatiginikuuvugut. Immaqa kinguaallaqqalaarutta atuarfik eqqartortillugu, Ukaliusut timersortarfiani Haalinnguani timersortarnikuuvutit. Kisianni Ukaliusumik atuarnikuunngilatit. Ilumut. Aa, isumaarlugu oqartutut aaski. Nå, Ukaliusumik atuarnikuuvunga første klassimi 11. klassimut. Kutaa uattulli. Tassa uanga aamma Ukaliusarmiuuvunga. Taamanikkut una eqqaamaniariga Ukaliusaq tassa Uski. Taavalu Aaski atuarfik Samuel Kleinschmidt. Assut unammikujuttaratta. Nå. Ukaliusarmioqatigiipput. Ja. Ajunngilluinnarpoq. Soorlu imaattortoqaraangat, skulleturnering. Aa, torrak, torrak turnering, taakku. Ja, unammersuarsuartarnikuuvoq illersuingaarlutalu iggiarutipajaarnissaq tungaanut. Unamminerup aqqani isumaqarpunga immaqa ikaarsaalaannginnassasagut sukisaarsaalaarnissatsinnut timersornerup anersaava soraassanngimmat illit sukataarusussutsit aamma nangiinnarlugu isumaqarpunga ikunga pinnguarfissatsinnut sukisaarsaarialaassasugut. Aja. Arnannguaq. Ja. Isiginnaartut immaqa aamma ilisaritiutigalugu susoqarniarnersoq. Oqalaassaanga, aajuku cykelit. 30 sekundit cykelertissavatsigit. Cykelereeruit ikaarsaalaarlutit immaqa anersaartulaassavut anersaartulaarlutit. Ipukkumaarputit aamma 30 sekundit. Iperueruit ilassutaasinnaasunik meterinik pointinnanniarsarissaatit. Taakkualu tamarmik meterinik pointinik naleqarput. Taakkua katinnerani qassit meterersimanersutit qanoq isorartutigisumik pointinnassimanersutit nalunarumaanngilaq. Tassa tallimanngornerit tamaasa aallakaatitsigaangat pulaartutta misilittagassaa. Piareeriaruit immaqa cykelinik qaqiinnariaruit. Aat. Oqaruma tukkataartualaaliinnassaatit. Taava nammineerluni aallarsaaq. Oqarumalu tassa 30 sekundit qaangiutereerpata unissaatit, unillutit, unikkuit nammineerluni unittussaammat. Aap. Piareerpit? Aat. Siulliuvutit tassa standard Aasiaat kissassinneqarniarit. Tre, to, en, takanna. Kakkaak, seeqqusissuerlugu. Aaqqinnikooq. Aa, torrak. Tassa 10 sekundit siulliit ingerlareerput. Aap, affaani killippugut. Ingerlallualaaginnarit. Suli 10 sekundit. Oqaruma unissaatit. Ni, otte, syv, fem, fire, tre, to, en. Tassalu. Yes, uninngaannarit. Taava takulaassavara. Aa, assa. 720 meter. 700. Arnannguaq. Aasiaat affaani killipputit. 720 meter. Kakkaak. Qanoq ippa? Qasunarpoq. Mini Aasiaat, ernumananngilatit aallarnissannut. Aat. Tassa uagut misileralaarnikuugatsigu aamma ila piareersarnitsinni, 300 meter, 350 killittaratta. Kakkaak. Niutit sulisinnaasupajupput. Taava piareeriaruit, una aamma Kis. Imaattulaarlugu piareerpasippoq. Tassa ingeriarlutit. Ukua miun aqqinnassaatit. Taava tassa oqariaruma, ipuliinnarumaarputit. Uani, imaattoq. Qasseriarlutit iporiarnerit point meteritut atuutissapput. Aamma taamatut aasiit 30 sekundit ingerlanerani. Piareeqqavit? Aat. Aat. Oqaruma 30 sekundit. Tre, to, en. Takanna. Ja, 10 sekunderput. Kakkaak, affaani killippugut. 10 sekundit kingulliit. Nå. Fem, fire, tre, to, en. Qujan. Kakkaak iperaannaruk. Assa. Ilumut. Taak. Ja. Aajukua. Tullia. Aana. Naak. Sorliua? 245. Naa. Aana. 245-ersinnaavaa, naa, qanoq? Immaqa. Silleqi. Sumiittoruna una? Total count. Aana imaalaarlugu. Aana takusinnaavara. Ja. 50 meter ingerlasimavutit aat. Immaqami. Okay. Ataasiaqqissinnaavit? Aat. Una imaattoq nulstillinngitsoorsimagiga. Taava 245. Nalunngilara 245-ersinnaanngitsugut 30 sekundit iluanni. Taamaattumik una siikaeqqaalaassavara kammak. Trænilaarpissuuvoq. Tassa kissassilaarpugut, Aasiaat ulloq aappassaa. Aat piareerpugut. Nulimmi pasippoq massakkut. Ila, aallarpoq kisianni. Aap. Tre, to, en. Takanna. En, to, tre, fire, fem, seks. Aalinnum. 10 sekunder. Tassalu. 37-riaq. Kakkaak. Qujanarmi tassa qasujaatsorsuugavit. Uani 37-riarlutit iporiarputit. Taakkua 37-riarluni iporiarnerit 30 sekundit iluanni. Taakkua aamma meterinik naleqarput. Aamma pissanganalaarsinnaasumik killilerpugut. Kisianni tassa massakkut sikkilerninni ipunninnilu katillugu 737 meterit pointitut pigilereerpatit. Massakkullu ukuninnga pinngualaartussanngorpugut. Tassa uuma iluanut iluaniissaatit una tutigukku titarneq tutineqaqqusaanngitsoq. Hej. Hej. Nalunngilat sunaanersoq overtræksissaatit. Taava tassa qeqqanooriaqattaaginnassava imatukanneq. Taava taakkua ukua aamma pointinik naleqartassapput. Pointmeter. Aap. Qeqqanoorukku 75 meteri. Tullia una qaqortoq ilorleq 55 meteri. Qernertoq ilorleq 40 meteri. Qaqortoq silarleq 25 meteri. Qernertoq silarleq 5 meteri. Avataanerukkut sinnera tassa pointinik naleqassanngilaq. Aat. Pissanganaq. Piareeruit takanna. Utaqqalaat. Silataanerugamik assiliivik imaallarpara assiliivik eqqaani piga. Ja, 5 meter. Okay, qernertut uku marluk tassa imaappoq. Siulleq una 40, silarleq 5, 45. 45-putit. 45 meter uani pissarsiarutit. Katillugu taava 6, 812, 812 meterinnaapputit. Ila. Hej. Kisitsinerlunngilanga. Naa, 4, 7, 8, 9. 802, ala. Plus 8, 720, plus 30, 750, 57 plus 40, 97 plus 5. Ja, ja. 802 meter. Taava tassa taamaalilluta Arnannguaq. Illit uani 802 pointerilerpat. Tassa. Top 1-imiissaatit minnerpaamik sapaatip akunnera ataaseq. Sapaatip akunnera tulliani pulaartussaaq aamma taamatut pinnguartikkumaarparput, nalunarumaanngilaq qassit pointimik ingerlaqqissanersoq. Ikunngi isikkiartoqqeriarutta. Nå, Arnannguaq, ingeqqilaariarutta. Qanoq misigisimanarpit taamatut sukataalaarluni? Qasunaq. Qasunaq. Ila piffissaq sivikitsumik sukataalaarluni taamaakkami. Immaqa soorlu håndboldi, ha? Excentriskiulaarluni tamaviaangaatsiarluni piffissaq sivikitsup ingerlanerani. Tassa naammassinialivittaarput immaqa Facebookimi apeqqusilliisoqarpoq, nuannersunik oqaluttuartoqalaarpoq. Arlaannik illit oqaatigisaqarusukkuit oqaatigisaqarsinnaavutit massakkut piumaguit. Tassa siullermik tapersersortigisarpassuatsinnik uannut nuannaanngitsoq ilaquttanullu qujanarujussuaq. Isumaqartorujussuupput. Aammalu ikinngutigut tamarmik. Ilaquttakka minnerunngitsumik tamatta. Taava kisianni oqarusuppunga tamanut. Siunniussaqaraanni, anguniagaqaraanni, piumagaanni suna tamarmi anguneqarsinnaavoq. Killilersuisuuginnassaq nammineq. So. Ilumut oqaatsinik qujanarujussuaq. Aatsaannguarlu aamma sukataartunik siullerpaagutta top 1-iugallarlutit ipissaqartilaarpakkit. Wow. Tassa pulaartugut Tiitorfinnguamik nillugitsumik tunisaratsigit. Wow. Siullerpaatut pinnapputit. Tassa una nillaarissumik imaqarsinnaavoq. Aamma nillugitsutut atorsinnaammat kaffitiiluunniit kakaoluunniit kissalaartissinnaavaasi sivisuumik. Aqqusaap ilisarnaataa aana laserimi kakiornikuuvoq. Aamma aajuna. Ukusartunnguaq. Wow. Ukusartunnguaq tassa aamma imaat ilisarnaataa takuneqarsinnaassaaq. Qujanarsuaq piffissaqarfigigatsigut. Uangattaaq qujanarsuaq. Siunissamilu ajunnginnerpaamik kissaappatsigit. Qujan. Unnummullu aallakaatitsinitsinni 17.17-imut SMS-ertuni makitaasoq massakkut ilisaritittussanngorparput. 17.17-imut aqqut 1 allallugu allassimasoq. Utoqqatserpunga. Makitaasoq tassaavoq Laurits Frederiksen Kullorsuarminngaanniit, pilluarujussuarit, illit 15.000 kroninnapputit. Makitaasullu aappaa tassa aqqut 2-mut SMS-erluni makitaasimasoq 15.000 kroninnattorlu tassaavoq Kirsten Efraimsen Sisimiuninngaanniit, illit aamma pilluarujussuarit, 15.000 kroninnapputit. Pilluarujussuaritsi SMS-ertunullu tamanut, ilissi aamma qujanarujussuaq, ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut 2 kroninik tapeeqataavusi. Tamaanga killinniartariaqalerpugut, tassa sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqqinniarisi. Tassani Kaali Qujagisaq, tassa Kaali Olsen, sisimiormioq, maanga aqqusaartikkumaarparput, akunneq naalluarisiuk.